Nanahimo na naman nga layaw ang aman na native piggy. Halos sige, higda-higda di sila oh. Sadya sila sa kabuhi. Ay, piggy! Ano? You love your life? Hindi ka gali ka halinda. Dali. Oh, luoy man. Buligan ta? Buligan ta ka? Ay? Buligan ta ka? Buligan ta ka? Hadlok ikaw sa akon. Abi mo kurungon to ikaw. Dali. Buligan ta ka? Ginhigot ikaw diri. Sabat away ka sabat. Way guro ni babae. Ginagot gud man guro ra diri. Itungod. Okay. Ti hungod guro nga ginhigot kamo di nga duwa ha. Tulog lang sila.